Emahubo etfu namuhla 56, 57 na 58. 56, 57 na 58. Ngihawukele Nkulunkulu ngobe bantfu bayangigcobagcoba onkhe emalanga. Labamelene nami bayangihlasela. Titsa tami tingigcobagcoba onkhe emalanga. Ngobe labanyenti balwa nami ngekutigabatisa. Mhlazana ngifikelwa kwesaba, ngiyawubeka litsemba lami kuwe. Ngiyawudumisa livi laNkulunkulu ngekusitwa nguNkulunkulu. Ngetsembele kuNkulunkulu, angesabi lutfo. Pho umuntfu angangentani nje? Bahlanekela inkhulumo yami onkhe emalanga. Bakha onkhe emacebo lamabi ngami. Bayabutsana bangilalele emasitseleni, tinyetselo tami baticaphele, njengobe bashophene nekuphila kwami. Bayawuphunyula yini ebubini babo? Dzilita tive ngelulaka lwakho, Nkulunkulu. Wena ukucaphele kubaleka kwami. Yetsa tinyembeti tami egabheni lakho. Atikabhalwa yini encwadzini yakho? Ngako titsa tami tiyawuncandzeka ngalelo langa lengiyawukhala ngalo kuwe. Ngati kahle kamhlophe kutsi Nkulunkulu ungakimi. Ngidumisa livi laNkulunkulu, ngidumise livi laSimakadze. Ngetsembele kuNkulunkulu, angesabi lutfo. Pho umuntfu angangentani nje? Hawu Nkulunkulu, ngibopheleke kuwe ngetetsembiso tami. Ngiyawunikela kuwe iminikelo yekubonga, ngobe ungephulile ekufeni, wavikela tinyawo tami kutsi tingawi, kuze ngihambe embikwaNkulunkulu ngisekukhanyeni kwekuphila. Ngihawukele Nkulunkulu, ngihawukele, ngobe wena usiphephelo semphefumulo wami. Ngiyawukhosela emtfuntini wemaphiko akho kuze kwendlule tivunguvungu temashwa. Ngikhala kuNkulunkulu losetikwako konkhe, kuNkulunkulu longifezela tinjongo takhe. Uyawutfumela esezulwini angisindzise, ahlazise labo labangigcobagcobako. Nkulunkulu uyawubonakalisa umusa wakhe wekwetsembeka kwakhe. Ngisemkhatsini wemabhubesi, lababi labantfu labashwabudzelanako. Ematinyo awo atikhali nemicibisholo, tilwimi tawo tinkemba letikhaliphako. Nkulunkulu, phakama ube ngetulu kwemazulu, inkhatimulo yakho yengamele umhlaba wonke. Tinyatselo tami batibekele lugibe, umphefumulo wami ushone phansi. Bembe umgodzi wekungiholokolishisela endleleni yami, kodvwa sekuholokoshele bona. Inhlitiyo yami ime sibindzi, Nkulunkulu, inhlitiyo yami ime sibindzi. Ngiyawuhlabela ngibonge ludvumo lwakho. Vuka mphefumulo wami, vuka habhu yami, nawe lugubhu lwami. Ngiyawuphakamisa intsatsakusa, ngiyawukubonga emkhatsini wetive, Simakadze, ngikudumise emkhatsini wetive. Ngobe umusa wakho mukhulu ufikela etulu emazulwini, nekwetsembeka kwakho kufikela emafini. Nkulunkulu, phakama ube ngetulu kwemazulu, inkhatimulo yakho yengamele umhlaba wonkhe. Kambe ngabe nine baholi nehlulela ngalokulungile yini? Bantfu nibehlulela ngekubonga ngekulunga yini? Anehluleli ngekukhetsa yini? Ingani etinhlitiyweni tenu niphehla imisebenti le lemibi, tandla tenu ticaphele kwenta budlova emhlabeni. Bantfu lababi batsi batalwa nje babe bangenela indlela lembi, bacale emango. Sihlungu sabo sinjengesihlungu senyoka, banjengaphemphetfwane lovale tindlebe takhe entela kungaliva liphimbo labenta imilingo, nome-ke sebalumba emalumbo ngekuhlakanipha. Hawu Nkulunkulu, wohlota ematinyo lasemilonyeni yabo, wephule imihlatsi yelibhubesi, Simakadze. Abashabalale njengemanti lageletako, abuye ashone phansi emhlabatsini. Imicibisholo yabo ayibe tidlindzi, nabajijimeta ngayo. Bente bancibilike baphele njengemnenkhe lohamba unafutela, babe njengemntfwana lotalwe asafile, longazange alibone lilanga. Ngekutumeka lokukhulu Nkulunkulu uyawubaphephula bonkhe lababi ababhubhise njengelibhodo lelitsi lisandza kubekwa nje etiko lisengakawuva nalowo mlilo, kufike umoya lomkhulu uphephule letinkhuni, nome tomile nome timanti. Labalungile bayawujabula nababona kuphindziselwa kwalababi. Bayawuklabhuta ngetinyawo tabo engatini yalababi. Bantfu batabe sebatsi, Ngempela lolungile uyawuva, uyavuzwa. Ngempela ukhona Nkulunkulu lowehlulela emhlabeni. Akudunyiswe Uyise neNdvodzana neMoya Loyingcwele. Njengoba bekunjalo ekucaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kuze kube nini nanini. Amen. Bese kucela nguDanyela. Danyela wesibili. Danyela 2 kusukela kuverse 17 kuya ku-30. Danyela 2 verse 17 kuya ku-30. Danyela wancandzeka wabuyela endlini yakhe, wafike wachazela labangani bakhe boHananiya naMishayeli kanye na-Azariya ngalendzaba. Wabacela kutsi bancuse umusa kuNkulunkulu welizulu ngalemfihlakalo, kuze kutsi yena kanye nebangani bakhe bangete babulawa kanye nato tonkhe tati taseBhabhulona. Kwatsi ebusuku lemfihlakalo yembulwa kuDanyela ngembono. Danyela wadvumisa Nkulunkulu welizulu watsi, Alidunyiswe libito laNkulunkulu phakadze naphakadze, kuhlakanipha nemandla kwakhe. Ugucula tikhatsi netikhatsi temnyaka, ubeka emakhosi aphindze awehlise. Ubanika kuhlakanipha labahlakaniphile, anike lwati kulabacondzako. Wembula tintfo letijulile naletifihlakele, uyakwati konkhe lokubhace ebumnyameni, nekukhanya kuhlala kukuye. Ngiyawukubonga, ngiyawukubonga ngidumise wena, Nkulunkulu wabobabe. Ungiphe kuhlakanipha nemandla. Ungatisile loko besikucela kuwe, usatisile liphupho lenkhosi. Danyela wahamba waya ku-Ariyoki labebekwe yinkhosi kutsi abulale tonkhe tati taseBhabhulona. Wafike wakhuluma kuye watsi, Ungatibulali tati taseBhabhulona. Ngitsatse ungimikise enkhosini, ngitayichazela leliphupho layo. Ariyoki watsatsa Danyela wamyisa enkhosini ngekushesha, watsi, Ngitfole indvodza emkhatsini webatfunjwa bakaJuda lengayitjela inkhosi kutsi leliphupho layo lisho kutsini. Inkhosi yabuta Danyela labesabitwa ngekutsi nguBhelteshasari yatsi, Ungakhona yini kungitjela kutsi ngiboneni ephusheni lami bese uyangichazela kutsi lisho kutsini? Danyela wayiphendvula inkhosi watsi, Kute sati nome umtsebuli nome sangoma nome inyanga lokungayichazela inkhosi ngalemfihlakalo leyicelile. Kodvwa ukhona Nkulunkulu losezulwini lowembula timfihlakalo. Nguye lobonise inkhosi Nebukhadnezari loko lokutakwenteka kulamalanga letako. Liphupho lakho nemibono yakho leyendlulile lapha engcondvweni yakho usalele embhedzeni wakho ngunaku. Ngesikhatsi usalele lapho wena waphakathi ingcondvo yathi igucukele ngasetintfweni letitako, kwase kutsi umembuli wetimfihlakalo wakubonisa loko lokutakwenteka. Lemfihlo yembuliwe kimi, hhayi ngobe mine nginekuhlakanipha lokukhulu kwendlula labanye bantfu labaphilako, kodvwa kuze kutsi wena, Nkhosi, utekwatiswa inchazelo, khona utewucondzisisa loko lokwendlule engcondvweni yakho. Siphela lapho sifundo sekucala. Sifundo sesibili ibuya kuJohane wekucala, Johane wekucala sahluko sesibili 2 kusukela kuvesi 12 kuya ku-17. Sahluko 2 kusukela kuvesi 12 kuya ku-17. Ngibhalela nine bantfwabami, ngobe tono tenu setitsetselelwe ngenca yaKhristu. Ngibhalela nine bobabe, ngobe niyamati yena loseloku aphila kusukela ekucaleni. Ngibhalela nani majaha, ngobe nimehlulile lomubi. Ngibhalele nine bantfwana, ngobe niyamati Babe. Ngibhalele nani bobabe, ngobe niyamati yena loseloku akhona kusukela ekucaleni. Ngibhalele nine majaha, ngobe ninemandla, lelivi laNkulunkulu lihlala kini, futsi senimehlulile lomubi. Ningalitsandzi live netintfo letiseveni. Nangabe umuntfu atsandza live, lutsandvo lwaBabe alukho kuye. Ngobe konkhe lokuseveni kuyinkhanuko yenyama, nenkhanuko yemehlo, nekutigabatisa lokulite ngetintfo takulomhlaba. Konkhe loku akuveli kuBabe, kodvwa kwelive. Live liyendlula netinkhanuko talo, kodvwa lowo lowenta intsandvo yaNkulunkulu uyawuphila kuze kube phakadze. Siphela lapho sifundo sesibili. Amen. Sivumo selukholo sebapostoli. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uYise Somandla, umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Kristu, indvodzana yakhe leyodvwa, iNkosi yethu. Weta ngaMoya loNgcwele, watalwa yintombi Mariya, wahlushwa kubusa Pontiyo Pilatu. Wabethelwa esiphambanweni, wafa wangcwatjwa, wehlela kulabafile. Ngelilanga lesithathu wabuye wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahleti khona ngesekunene seyise. Utawubuya etekwehlulela labaphilako nalabafile. Ngiyakholwa kuMoya loNgcwele nasebandleni lelingcwele lelikatolika nasenhlanganweni yalabangcwele, kutsetselelwa kwetono, kuvuka kwemtimba nekuphila kwanini nanini. Amen. Babe wethu losezulwini, alingcwelise ligama lakho, umbuso wakho awuke, intsandvo yakho ayentiwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe kudla kwetfu kwemalanga onkhe, sitsetselele tono tetfu, njengobe natsi sibatsetselela labasonako. Ungasingenisi ekulingweni, usisindzise kulokubi, ngobe umbuso ngewakho, nemandla nebukhosi, kute kube nini nanini. Amen. Nkosi, bonakalisa sihawu sakho kitsi. Nkosi, banini nemusa eveni lakitsi. Bambese ngekulunga baphristi bakho. Nkosi, yenta kutsi tindlela takho tatiwe emhlabeni. Baphe bantu bakho sibusiso sekuthula. Nkulunkulu hlambulula tinhlitiyo tetfu. Nkulunkulu hlambulula tinhlitiyo tetfu. Thandazo. God of mission, you raised Jesus Christ as the firstborn of the dead by your Holy Spirit. Empower us to witness to him so that those who have not yet seen may come to believe in him who was and is to come, and who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Amen. Babe Somandla, ngendvodzana yakho letelwe yodvwa, Jesu Khristu, wancoba kufa wasivulela lisango lekuphila lokuphakadze. Siyacela sithobekile kutsi wena lokutsi ngemusa wakho ungenise etinhlitiyweni tetfu tifiso letilungile, ubuye usisite njalo kutsi sente lokulungile. Nga Jesu Khristu, iNkhosi yetfu, lophila busa nawe naMoya loNgcwele, Nkulunkulu munye, kute kube nini nanini. Amen. Nkulunkulu uvela kuwe kuthula, longumtsandzi wekuvumelana, kwathi wena kukuphila lokuphakadze, ukhonta wena kubusa impela. Sivikele tsine bantu bakho labathobekile kulaba imphikisi basihlasela, kutsi tsine lesesembela kuwe singesabi emandla etitsa kitsi, ngemandla aJesu Khristu iNkhosi yetfu. Amen. Babe Somandla lokhona nini nanini, usiphephisile sathi safika ekuceleni kwalolunye lusuku. Sivikele ngemandla akho lamakhulu, kute sikhulule koneni konke, siphephe etingotini tonke. Usicondzise kutsi sente kuphela loko lokuhle emehlweni akho, ngaJesu Khristu iNkhosi yetfu. Amen. Ngafishane baba. Sifundo sekuqala nguDanyela. Njengoba sivile esikhathini esiphelile ukuthi inkosi Nebuchadnezzar yaba neliphupho elithide kodwa yafuna ukuthi kuthiwa lapho layihlupha senguyiva yangakhoni nekulala ebusuku bonke cabanga ukuthi ngabe lisho kuthini. Yavuka-ke yafuna ukuthi angabe ngubani longayisita ngaleli phupho uyichazela ukuthi ngabe lisho kuthini. Wafuna-ke tonke tati telive tinyanga tangoma baphenguli babuka tinkanyeti bafundze tinkanyeti tonke tati letikhona eveni. Wafuna ukuthi timchazele ukuthi ngabe timchazele ukuthi liphupho lithini. Laba bekuqala nje basathi bafike bathi bona sitshele kuqala ukuthi lithini leli phupho labo sitokutshela ukuthi sitokuchazela. Babona ukuthi hawu batangidoja laba bekunene. Abangitshele kuqala ukuthi lona lithini leli phupho bese-ke bangichazela ukuthi lelithini. Ngingake beyilapho nabamchazela laba bamtshela ukuthi kude lo ongakuchaza lo ongakutshela ukuthi leli phupho lithini umhlaba wonke kude lo wadiko. Kodwa wathi yena cha ekuyafuna ukuthi atholakale lo ongakutshela ukuthi lithini leli phupho bolele ngilitholile. Nangabe kude eveni ndawubulawa nonke batawubulawa bonke laba bacabanga ukuthi bayadi kuhle kwashaka ngalelinye ilanga naye into lecishe ifanane naleyo. Wathi batawubulawa bonke laba ngenhlanhla ke lethi Danyela lapha khona ngoba nabo laba bathunjwa base bakaJuda baka-Israyeli nabo bebafunile kufunekile nakubo ukuthi bayichaze ukuthi liphupho lithini. Namhla ke siyeva lapha ukuthi Danyela wathi alele leli phupho uNkulunkulu uNkulunkulu lo uNkulunkulu sibili lobona lapho abantu bangaboni khona wamembulela ukuthi leli phupho lithini. Wathi ngokumembulela kanti lapha beziphumile ilokuzana sithunywa sekufa ukuthi sibulale bonke laba. Uyagijima ke uyawusitshela ukuthi asale singababulali laba bamyise enkosini ayolichazela ukuthi leli phupho lithini. Loko lesikuva namhla uyafika enkosini uyayitshela lokuthi uNkulunkulu lobona konke umbonisile ukuthi leli phupho lithini uyamchazela njengoba linjalo. Ngiloko lesisakufundza namhla njengoba sathi ukuthi bese banikwe amagama lamasha langasiwo amagama abo boDanyela nabo bani bani sebabo Mishaki nabo Abednego abantu labanjalo bangani bakhe bekasebenza nabo. Mhlawumbe sitawuva ukuthi kuchubeka kuthini njengoba sivile ukuthi watibongela Danyela uNkulunkulu ukuthi amembulele uyawuyiteka ke enkosini. Sitawuva esikhathini lesitako ukuthi engabe kwahamba njani. Bamchazela liphupho ukuthi liphupho lithini kwase kwenteka kanjani. Sifundweni sesibili Johane umpostoli encwadini yakhe yokuqala naye ukhuluma lapha ngomyalo lomusha leka kuthiwa akawusakade ngiyabona njengoba kwashiwo ukuthi nakahamba Jesu ukuthi abahambe bente bonke abantu ukuthi babe bazalwane ngale indlela kafishane babe bazalwane bashumela kubo bonke abantu. La namhla Johane usitshela ngekuthi ubhalele lekakubhalela le mishumayelo yakhe uyibhalele kubantwana kubobabe ngoba bayamati uNkulunkulu namajaha manje angiva ukuthi uyathi ikhuluma intombi nabomake la ukhuluma ngabobabe namajaha nabalokuzana nebantwana labo uyakhulumeni ngabomake netintombi kodwa ngathi angiboni lapho angathi ukuthi kusho kuthini kodwa nje ubhalele labo lekakhuluma ngabo la ukuthi labanye ngoba bayamati ngoba sebakhanyiselwe ngoba lonke sebakubonile ukuthi. Ningalitsandzi lelive netintfo letiseveni. Ngicikitsi yenshumayelo yakhe kutsi bangabuki live, bacabanga kutsi konke kuphelela eveni. Ngobe konke lokuseveni kuyinkhanuko yenyama. Nawutsandza live awumtsandzi uNkulunkulu ngalokufanele. Ngoba konke kwaseveni kuyinkhanuko yenyama nenkhanuko yemehlo. Tonke letinto leti tinto leti letinto letiphela emoyeni, namhla tikhona, kusasa mhlambe kalisekho, njengaloku yayichaza lapha lendzaba. Uthi lapha tonke letinto leti kufanele kutigabatisa lokulite ngetintfo talomhlaba. Konke lokhu akuveli kuBabe, kodwa kwelive. Live liyendlula netinkanuko talo tiyendlula ngalenye indlela. Kodwa lowo lowenta intsandvo yaNkulunkulu uyawuphila kuze kube phakadze. Lowo lowenta intsandvo yaNkulunkulu uyawuphila kuze kube phakadze. Akayukwenca nje njengembali ekuseni ukuthi lishona ibe seyibunile ipheshulwe nangumoya. Kungaphindze kwateke ukuthi ike yaba khona yini. Usho njalo lapha Johane kafishane sitawuma lapho bandla. Amen. Amen. Sibusiso sineludumo nekubonga nokubabata ukwedlula lesingakusho nalesingakucondza kube kwekuthathu lokuncwele nalokudumisekako. Yise nendvodzana naMoya loNgcwele ubatshelwa tingilosi tonke nebantu bonke nako konke lokudaliwe kute kube nini nanini. Amen. Nkulunkulu Somandla siyakubabata, Nkosi yamusa wonke siyakukhonta, asikakufaneli wena. Kepha kulunga kwakho kusenta kube sikudumise sikubonge. Sikudumisela impilo losiphe yona netibusiso tonke lesitemukele etandleni takho. Ngentiwa konke sikubongela indvodzana yakho Jesu Kristu nemusa nelitsemba losiphe lona ngekufa nekuvuka kwakhe. Siyakucela Babe wethu ukuba usente singawukhohlwa umusha wakho kitsi. Yenta kutsi sibonakalise kubonga kwetfu, singabongi ngemavi nje kodwa nangempilo yetfu nyalo nanini. Amen. Babe losezulwini, indvodzana yakho etsembisile kutsi nasithandaza egameni lawo lawusiva. Yemukela imithandazo yetfu, usiphe loko lokusifanele, silati iqiniso lakho selapha emhlabeni nekuphelela kwekuphila lokuphakadze empilweni letako. NgaJesu Kristu iNkosi yetfu. Amen. Nakuma lapho bandla. Nkulunkulu angibusise. Nalabaya kamanzini bahambe kahle basibekele sonke. Amen. Nkosi. Amen.